morning, fresh from Malaybalay, Bukidnon. Time check, it's already 5:30, so the goal is to just walk and then run. Welcome to Kaamulan Park. Maayag hapag umay. Maayag hapag uma Kaamulan Park. Ako kabalo kung nag-jogging si ate or nali. Buro siya na Nagdali-dali, no? Perfect. Mura siya Baguio, no? Yeah, actually. Katong sa Burnham Park, nakaadto na ka dito. Yeah, that is so common. Perfect kaayo. Ang puti na ko na dito. Mm-hmm. Wow. Nice everyday mag-jog diri uy. Actually, ako mahal. Malakang na sa bagay. Ako na the trees. Running track. There. Ay, tugnaw. Hindi siya. Napa dito.